Tony Parker, l'empire qui prend l'eau. Sur un parquet, le basketteur Tony Parker reste imbattable, mais dans les affaires, c'est une autre histoire. Depuis 3 ans, son empire ressemble à un bateau qui coule. A commencer justement par son yacht, Infinity Nine, un palace flottant de 35 mètres qu'il aurait payé une quinzaine de millions d'euros et qu'il a mis en vente à peine 2 ans après sa livraison pour seulement 12 millions. Officiellement, c'est un choix stratégique. Officieusement, il lui faut du cash et vite, parce que partout ailleurs, ça coule aussi. L'Asvel, son club fétiche, est dans le rouge. La Chambre régionale des comptes parle d'un modèle structurellement déficitaire avec des recettes qui stagnent, un résultat net négatif 3 années sur 5 et des sponsors qui se défilent. Tony Parker a même dû remettre de l'argent personnel pour boucher les trous et c'est rien comparé à son rêve de station de ski. À Villard-de-Lans, son projet Ananda, qui prévoyait 700 lits pour une facture de 88 millions d'euros, a été stoppé net par le préfet. Motif: trop grand, trop polluant, trop gourmand en eau. Un coup de massue pour un projet censé relancer une station vieillissante déjà plombée par un enneigement en chute libre. Résultat, des millions dépensés en vain et 3 ans de travail qui vont à la poubelle. Et c'est pas tout. Son haras, son domaine viticole, ses académies Tony Parker, tout patine, tout prend l'eau. Plusieurs projets annoncés n'ont jamais vu jour et certains partenaires, des sponsors, se sont retirés avant même d'honorer leurs engagements. Tony Parker, c'est un entrepreneur qui s'éparpille, comme avec ce champagne dans lequel il vient de se lancer, qui rêve grand mais qui se heurte à quelque chose de plus solide encore que la défense des Lakers, la réalité du business. Et aujourd'hui, le gendre idéal commence à ressembler à un château de cartes. Il vend son yacht, il cherche des fonds américains pour acheter l'Asvel, il tente de pivoter ou de redresser la barre. Et à 43 ans, c'est peut-être ça son vrai défi, survivre à son propre mythe.